بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 22 tarík Rajab 1440, cúkurbar, 2019 Marcor 29 tarík. Onorar muntún Allaye házir goráiye, Allar beci beci cúkuriya. Allar rahámot loiyaré onoráre zedún buzáibar kucíc goijjí, Allaye buzáiballa toufik diyé, lekin buzón ar de no buzón, yián onorár ham, yián añár ham no. Añár duara Allaye ziyán onorár hédmot goráiye, añí Allar beci beci cúkuriya adai gorí. Yián hoilé añár dóilla uggwá nakes manúic koumor fildor mazé aiyaré, koumor hádem boni, koumoré buzáiballa Allaye toufik diyé, hétolla añí koumoré honódin golot no dahái. Incáallah, zetodin háyat baki asé, etodin no daháiyum. Yián hoilé aijja koum ibá doldolor mazé fáñsi giyé goi de 1942 lóti. 1942or Makka haçahaçi óiye, zibá hoiyaré añáráre fúnaiye musolman haçahaçi ibá. 1942or mazé zibá musolman haçahaçi goijjíl, híyar baade lóti Borma government ar de Moge Ruáingaré duñrat roiyé, Ruáingaré endilla gorí duñrat de, Ruáinga ódode dát roiyé. Ruáingaré duñraiti duñraiti dec sáraiballa kucíc gorédde, héçe yó ódode Ruáinga dát roiyé. Yián hoilé mukabela gorí tíaiballa himmot zurai no farer, himmot no zura. Mogor himmot zodi zuraito, honódin Moge lorar modé no táito, aró duñrar modé no táito. Aijja añára himmot zurai no fari de hétolla añára duñrat táki de. Lain hár? Borma governmentor. Aijja nofsol Borma government híba Mogoré bon gorí rakíballa, hoçor bútore bóriyaré rakíballa, ítararé Mog hoó de íbaré azabi diballa. Zettót mazé taráre lora cúru goijjé, ói tará moóntu mukabela goríballa tíai giyé. Aijja 3 mac kamel ói giyé goi. Endilla gorí Arkanor zominor mazé lorai solédde. Tóile Mogoré hóiran gorí no fare, bolke Borma government hóiran ói zar goi. Mane, tóile añí onoráre hoiyúm de, añár murubbi ókkolóre, añár siyasatdan ókkolóre, añár kolomdar ókkolóre, añár mufti, muhaddisin, musannef ókkol, PhD ókkol, master digiri ola ókkol zedún asé, ítararé añí yián hoiyúm de, zetará duñraiya táke, ítará loi mukabela goríya táile tará honódin no duñra. Tóile añí onoráre hámica hoitám, añár tokarir zeçé no foóñse, eçé foóñsai do. Zetará no fúner, ítararé fúnai do. Kiyá hoilé, tokariror mouzur mazé yián asé de, zomin añára keéngorí hásil goijjúm de, zominor girós keéngorí boniyúm de añára. Zomin sára añára honó siyasatdan ókkol, honó alemdar ókkol, honó fucár ola ókkolor kimot no boçíbo, illa zomin zodi tíai gorí faijjí de. Zedin añár zominor mazé tíaiyaré, girós walaiyaré zominot awaz di faribá, hédine tuñí duniyair muntún uggwá kabel insán boni faribá de. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de ustad ókkol, añár tokariror mazé zodi cóte 10% o 20% golot óileyo mogor 80% incáallah Allar zator fokór gorí hoiyúm, incáallah koumor mufador mazé hotá hoiyí de. Añí onoráre hár woktot hoi, dec ziyánot zaiyúm zaiyúm añára, añára háñtaccán decor mazé zuri zuri aijja 20, 50 bosór, 60 bosór foijjonto tái giyí goi. Háñtaccán dece añáráre, añçáccán dece añáráre aijja foijjonto hók loi diballa duñrer. Soón, mitinor uore mitin musolman kantrir mazé, Malaysiar mazé aijja yó mitin. Cúdu Ruáingar babot, cúdu Ruáingar hók diballa. Mogor Ruáingaye ki gorí na? Ruáingar ham ki? Ói tará loraibó, añára duñriyúm. Enne? Ento no falla. Duniyair mazé doroza bekkún bon óileyo, doroza to ekkán na ekkán kúla táke. Ziyánore self defense buli hoó. Mane, añí ziín Bangladecor refugee mazé asé de manúic asó, ínoré añí hétab goríyum aijja. Beci zoruri pointor uore. Hoilé, añára háñtaccán decor mazé foóñsi goi. Bangladec yián añçáccán dec. Bangladec sára añára háñtaccán decor mazé foóñsi goi. Ziín háñtaccán decor mazé foóñsce, ínor ummid Arkanor uore beci hom táke. Lekin ziín Bangladecor zominor mazé asó 13 lak, ín hámuke Arkanor zominor uore tawajju asé, hámuke Arkanor zominot foóñsibo de yiánor erada asé. Tóile añí ziín háñtaccán decor mazé ze manúiccún foóñsce, hítara 2012 Junor 3 taríkor fiça íba no há. Íba hone háiye? Íba ziín Bangladecor 13 lak asé, ítara háiye de fiça íba. Tóile añí onoráre hoóir hámica 2012 Junor 3 taríkor lóti 30 Jun hoóde íba onorá honódin no foráiba. 5 Jun, 2000, bosóre ekbar aiyé de 30 Jun hoó diba, dibar no aiyé. 30 Jun hoó diba, onorár din uwá ziba, onorár maa boinaindóre, fuaindóre, hoiccá, bura, alem, elomdar, bekkúnore challenge diyé de din. E Rohingya ókkol, Arkan zobin hoó de yián, Rekhain zobin banaiyóre deháiyum, tuáñrare Rohingyare Arkanor namot doloito no diyum, zobin yiánor mazé zedún Islam fora, pehlaiyó zedún Islam cíkko, iín bekkún nistó nabud gorí felaiyum. En hoiyóre challenge goijjé de musolmanor toblig olare mariyóre, 10 zon au 11 zon toblig olare mari challenge goríyore tuáñrare aziya foijjonto iye marat roiyé. Sát hone diyé Mogore? Borma government. Mogor tuáñra ehóno fiça hát asó de, ehóno dát asó de. Mogor duniyai bekkúne añárare hoódde, itarar uore genocide óiye, itarar uore rape óiye, itarar uore zulum óiye, crime óiye. Lekin añára hínor uore tawajju no dir, añára cúdu party gorí gorí, are party gorí gorí, hare hone duka diyum, koumore keéngori besiyum, koumore keéngori borbad goríyum, ze decót zai hé decór mazé keéngori bodnam zuraiyum. Ei plan or mazé táki goi, añára honodin ettefakiyotor mazé aibálla toiyar nái. Mane, tóile añí onorare hoiyum de, ze 27 decór mazé manúic zin asé, ine onorare sát dibo, sát der. Lekin ítara aiyóre tuáñra dukkót de hínor hissadar no bonibo honodin. Tuáñra ze ze dukkót asó Bangladecór kemot, terfalor tole, zore bizor, roide furar, cíte háfor, faní no for háiballa, gusól goríballa zaga no for. Tóile onorattún ze dorot asé, hé dorot 27 decót asé de manúic inottú nái. Ítara tuáñrare bicít de bicí rishtadar hísabe, koumi hísabe, awaz di gorá forer, foicá di gorá forer, demak di gorá forer, tará modot goríbo. Lekin hínore borpur kamiyab goríba de hone, e 13 lak manúic ine. Mane ze, tóile onora 13 lak manúic inottú yián buzá foribó de, añára mehénnot goríyore zominor girós bonile, zominot zai saça bisaile uitará neçe aibó de. Tará 27 decót asé de manúic ín bana neçe aibó de. Ehón onora són, ehón añárar lidaran siyasotdan ókkol, zine siyasot kélar, haré loi kélar de? Rohingya mozlum loiyóre kélar de. Ítara hono koumor mufador mazé ham goríyore koumor faida aníballa sát de no. Zodi faida aníballa saito, aziya tará ettefakor mazé tíyaiyóre ekkán umbrellar bútore tíyai Rohingyar hók etodinor bútore Rohingyar átot aizoi foitto. Ekkán umbrella no, takriban 10 umbrelar mazé tíyaiballa to tará toiyar nái. Añárar DG sáb, ARU-r General Secretary, ARU-r director, hottór nam. Íba ehóno koumor mufador mazé ham goríballa toiyar nái. Íba cúdu íbar kurusiyan thikaiballa, íbar position rakíballa duredde zaga bo zaga. Íbar nizor húdor zuban, hoóde añí Bangladecót giyílam, Bangladecór minister ókkol loi, Bangladecór MP ókkol loi hoóde añí dol óiyi, lekin añí kemot zai foto no mari de. Hondilla hekarot, hondilla golot boyan íbar. Íbar nizor zuban, añí hoiddé noi. Aziya Yurop, Amerika, Saudi Arob, Kuwait, Kotor, hár zagattún manúic zai zai, Turkiya, bekkúnottún zai zai are holla milai milai Rohingyar mozlum maa boinain loi, báiyain loi holla milai milai handedde. Tóile Rohingyar DG hoódde añí héndilla kemot zai foto mari de manúic no. Ó, añárar Wakaruddinore sát dodde manúic ókkol, Wakaruddinore right dodde manúic ókkol, onora nizore nize córmo na, onora nizore nize hekarot goró na. Ze lidar, ARU-r director general sáb, íbaye nizor koumore hekarot gorí, 75 manúic duniyar zaiyóre de asé Rohingya loi golaye gola milai sukor faní eri di félaiye. Ére duniyar hár kunattún aiyóre. Ar DG sáb hoódde ar da kemot zai foto mari di manúic no. Tóile to lai añára yián hoiyum de onora. Zine ARU-r director sábore sát diyóre abar DG banaibálla só. Allar rahamotor uzur onora nozor rakíyore, Allar rahamotottún, Allar sáyattún, Allar gabi hazanattún kissú loibálla. Onora zodi Allare razi goríbálla goródde óile onora ei reform gorí felon ARU. ARU-re reform gorí añárattún honnán zorurot óiye de cis. Yurop, Amerika, duniyar zedún dormo ókkol asé, hár dormoye añáralla sukor faní no féladde hono dormo nái. Yuhudi, Nasara, Buddhist, mane Kristan zedún asé, hár dormo añáralla sukor faní félar. Hás gorí añárar Musolman country, 57 country zin asé, hé? Here hoekkán dec hóran ói giyé goi. Dec to bekkún añáralla duñrer. Kinore bútore hoekkán dec sabsa hóran ói giyé. Kiyá hoilé, e mozlum Musolman inore keéngori añára zominor mazé tiya goráiyore hétarar hók loi, hétarar kúci hoódde saiyum de, yíanot. Lekin añárar gín Malaysia giyé, Malaysia borbad di félaibolla sair. Malaysiar mazé zedún golot ham gorá forer, ín bekkún añára gorir. Añára Añára zedún Pakistan giyí, eçé añára golot gorí de. Zedún añára Indonesia giyí, eçé añára golot gorí. Zedún añára Saudi Arab accí, eçé bútore añára, tará no zane de golot ókkol añára gorí gorí dahái. Ín ki añárar ham? Zin Bangladecór modde ehón kemot maramari, dahait, rep, tablet besabesi soler. Ín Bangladecór maincóre añára cíkaito aiccí mani. Tóile añára mozlum né ki zalem? Añí onoré sual gorí. Añára mozlum né ki zalem? Zin lidar boniyóre duniyar kuna kuna durer ín zalem ókkolor sordar né ki mozlumor sordar? Onora son. Kiyá hoilé ín zine lidar boni boni duniyar kuna kuna durer íne zalemi gora bad de Bangladecór kemor modde. Zetará zalemi gorer, ínore sát hone der, ínore fuisa hone der? Tará de ende, dari sura loi ar hono kissú gorer de, dari átiyar loi gorer tará. Tóile tarár fuisa hone der? Ze fuisa der, héte hoi fare de, ín loi keraim goribo de. Hé tar fuisa íba halali fuisa no. Añí onorare hoilam, ó Rohingya ókkol, tuáñra ehón duniyar fíçor uore hána hór. Háilla binna zettór modde duniyai át tuli felibo, honte háiba, etolla tuáñra bajet bano, hén hoilam añí. Keén hoilam? Tuáñra bajet bano, ze farar hé bajet, ze farar hé bajet bano. Tuáñra faijjare modot gorí faro fán, gorib gondare di faro fán. 28 decór modde zetará foóñicco, ítarare bekkúnore hoiyí de, onora bekkúne bajet bano, ze farar hé bajet bano. Onora fura fara miliyóre uggúa amin manúic nái, uggúa sadek manúic nái. Hálla añárar di honó kissú goríballa no. Añára cúdu zettór modde añárare duniyaye no dibo, héttor modde añára keéngorí soliyum. Añárar maa boinor uwaiccá sang sang cúa namazor dóil mori mori cúa zaibói goi. Héttor modde añára komse kom tarare faní, horhora bátor dola óile di faribá. Eén goró, eén hoilam onorare. Lekin onora hotá bekkúne zano. Lekin amol no goró. Onora bekkún buzó, amol no goró. Onorattún amol zodi gora foredde óile, zin bare dorbare dorbare duñredde lidar ókkol asé, zin koumor namor modde siyasotdan boniyóre duñre, inor uore onora honodin ummid no rakíba. Zodi ummid raikko de óile onorar beci dhor golte óibo. Saiyó, ummid no rakíyo hoiyóre tarare hono iriyo dito hoidde no saiyó. Zin 27 decór modde settle ói giyé goi, ítara tuáñrar cúdu modotgar boni faribó de, tará tuáñra zin duk for hínor ciyardar boni no faribó honodin. Tóile onorare añí ageyó hoiyí, ehóno hoóir. Ki hoilam de? Lidar ziba añárattún fura koumottú lidar bana foribó, ziba zulum háddi hínti bana foribó, Iuropor modde settle óiye de ín lidar boni no faribó, Eciyar modde settle óiye de ín lidar boni no faribó, ziba zulumor modde fuáñre mubtala asé de híndilla maincóttu lidar bana foribó. Kiyá hoilé, héte ze duk far, ói tará yó hé duk far. Héte dukkór hóbor te zane de. Iuropot ar de, Eciyar modde neçe roiyé de, Afrikar modde, Khalijar modde neçe roiyé de tará no. Ítara cúdu ítarare besa kina gorí zane de, ítara óitarare keéngori hoiza lagai dibo de yián zane de, ítara óitarare keéngori na ettefak goribo yián zane de. Etolla añí onorare hoiyum. Onorattún zodi hámuke zomine Arkanor modde giros bana foredde óile, zominor modde onora age zeén giros accíla, ehóno zodi endilla giros táa foredde óile, onora 13 lak zin Bangladecór kempor modde asó, inor bútottún lidar niholi af. Noóile onora honodin monzile moksodot foóñsi no fariba, kamiyab ói no fariba. Saiyó, ere bútore abar Bangladecór cóori boni giyé goi de, Bangladecór nationality loiyóre duñredde hodún asé, ín banaile yó no óibo. Kiyá? Íbo ódo ódo ítar bái, zine hoiza lagai de, ítar bái. Tóile etolla añí onorare hoiyum de, onora kempor modde fosad gorí, hoiza gorí, guli bisi, crime gorí, onora kamiyab ói fariba? Duk fodde yó onora, zulumor cikar ódde yó onora, zulum goródde yó onora. Zar fua óibo, íba 94 rifuji ók, ya háillar rifuji ók, zar fua óibo, fouran Bangladecór hókumotore dhakaiyóre, tar maa baf só dahái diba lon, íba hár fua, hongoror fua íba. Zulum goijjé ezzone, basaiyé ar ezzonore. Ar koumor hásalat 1948 lóti aziya foijjonto ekkán hásalat dekír, hono uggúa maincé mehénnot gorí zodi kamiyabir rastar modde foóñse dóile, manúic híbattún mehénnottán hári loi felibálla, híba giros bonibálla, zibáye mehénnot goijjé íbare borbad gorí diyaré, zibá dahait boinné íba giros bonibálla, zeénki añárar Jafor Kawal sáb, híbare mari félai, ar hodún cáf uçí gel goi. Mehénnot hone goijjé? Añárar Jafor Kawal sábe goijjé. Íbar mehénnottán hodúne mari dahati gorí loi félai, hóde añára hóde, koumore hóde enkelab cíkailam. Endilla Habib, Jafor Habib sáb, Allah íba asé tarare Jannatul Ferdous or mazé zaga douk. Íbar de hári loiyaré dahait ókkole, íbar mehénnot din, íbar kucíc din, íbar plan din hári loi, aziya foijjonto duniyar modde fosad-ore fosad, ek ottú dui, dui ottú 10, 10 ottú 20, decót party banaiyé de híine ódde de. Party íbar modde sit no far, areggúa bana felaiyé, íbar modde sit no far, areggúa bana felaiyé. Íinor uore onora ummid gorí, 13 lak maincóre hoidde, íinor uore ummid gorí onora kamiyabit foóñsi faribá né ze? Zominot zai faribá né? Aziya duniyai Añáralla mitin goittí goittí, mitin goittí goittí hóiran ói giyé goi, añárar manúic uçíyaré fothu marer, ek za gorer, bekkún gorer. Lekin ekkán hotá yián no hoór. Añárare zomin loi do, yá zominor mazé self defense goríbolla añárare fura mukammel toiyar gorí do, en no hoór. Kiyá hoilé, zedún manúic ehón añára 27 decór mazé así, 27 decór mazé añára hóiran ói giyé goi, mojbur ói giyé goi, luwaibálla zaga no far. Mogor zominottí zin alok ói Bangladecót aiccé, tará dukké mori zargói. Mogor añára bekkún gurubot goli só, galagali, ekzonor maa boinore ekzone tar kuiya gaiya bekkún galagali goré de manúic ibá óiye de fas. Zedún maincé galagali goré de asé gurubor mazé, onorare añí aziya hoi diyé. Honó manúic inor hotá no fúniba onora. Kiyá hoilé, te na taré izzot goijjé, na tar hándanore te izzot goijjé, na te tar maa babore izzot goijjé, na te tar koumore izzot goijjé. Te honíkore izzot no goré, te uggwá fasek. Tóile endilla fasek uggwar hotá fúniyaré onora honnán faida hásil goríba de ziyán. Eçé hodún hoó, hotá añára hotá Háfez Solimor hotá no fúni. Háfez Solimor hotá no fúnodde tolla to tui gailor mazé dhufi táki giyós goi, golotor mazé dhufi táki giyós goi, zodi Háfez Solimor hotá fúnti bóli, tui aziya koumor zominolla, koumor dorodolla, tottí thokkor thokkor sukor faní fitté. Aziya tottí sukor faní no niyoler, gail diyaré háñci faredde eçé bútottún, gail diyaré sinaré zur gorí tiyai faredde eçé bútottún. Etolla Allaye tuáñrare hedayet gorouk, añí tuáñralla honodin boddua no gorí. Walekin añí onorare hoiyum de kemor maincóre, onora duniyaiye gorér de inore kodor gorón, duniyaiye zedún goré, in bekkúnore onora kodor gorón, kodor gorí baade yó onora nizor hók nize loibálla onorattún toiyar ówa foribó de, ar honíkka toiyar no óibo. Duniyaiye zedún dialogue goré, aziya foijjonto 6 bosór 10 mac soler de októt Borma gobornmentore Umumul Muttahida óite loiyaré 193 nán dec, ó 2217 gán dec, bekkún miliyaré Borma gobornmentore 1 inci foijjonto hílai no fare. Ziyán zulum gorér de zulumot táki giyé goi, wafes no óiye. Duniyare goilto no diyum goi, aziya foijjonto duniyare Arkanot goilto no de. Zene ze kessú gorí. Walekin Moge zendilla self defense gorér, onorattún self defense foroz ain. Í honíkka baátti zaibo de no ze. Onorattún aró gorib, onorattún aró mojbur koume self defense gorér, duniyai sát dibo héttot onorare. Keén dibo de? Onora zodi self defense buli hoi nizor koumore zodi zulum no goródde óile, self defense buli hoi nizor koumore dahati, maramari in no goródde óile, zodi self defense, hakikot self defense zodi tuáñra Borma gobornment loi goródde óile, tuáñrare duniyaiye bhorpur sát dibo, no dibo de hono kessú. Kiyá? Duniyaiye kanun híba, law híba, Akwame Muttahedar mazé fas goijjé de loi. Tuáñr hókolla, tuáñr aburulla, tuáñr zominolla, tuáñr izzotolla, tuáñr fuainsaindolla, tuáñr maa babolla, tuñí self defense gorón, tuáñr uore foroz ain. Etolla onora ze gunda candar sát diyaré, kempor bútore zin onora maramari, haçahaçi, ekzonore ekzone de asé elzam diyaré, dalali, tabbegiri in goró, in Rohingya koumor ham no, in mozlum koumor ham no, in ham óiye de dec asé de maincór ham. Añára de 28 decór mazé háñci háñci duridde. Añárare honíkka lati maille taré añárattú uggwá salam diya foribó. Honíkka añáre gail dile, "Ó bazi, ki hoiyó de?" hoó foribó. Ói, hítara añárar sukor faní fusibo de. Noóile tará añárar sukor faní honodin no fusé. Tóile etolla añí onorare yián hoiyum. Onora zedún Rohingya koum ókkol zeçé zeçé foóñsson, onorar akhlakore adde, onorar solafirare dekíyare uitaráttu sukor faní aiyón sa. Zine añárare rahám korom goríballa duñre, inore añí yián aroz gorí. Hás gorí añára zedún oinno oinno decór mazé foóñssi goi, itarare hoóidde. Añárattún, añárar akhlak loi, añárar solafira loi, añárar zin mozlum koum Bangladecór mazé asé, itarar uore duniyaiye rahám korom goríbo. Dusára nombor, añárar koumor bútore zin elómdar asé, inor bekkúnore añí yián aroz goríyum. Onora bekkúne nizor koumor hókkan muúntu aníballa onora ekkán ambrellar bútore aiyón, ettefakor bútore aiyón. Añára ekzonore ekzone norom goríyare, honíkka norom óiyum de no, koum fura koum norom ói zaiboi de. Lekin añárar ham goríballa honíkka no táibo, lekin ahér duniyai añárare eri di felibo. Rohingya koum in beci fasad koum, inor uore rahám korom gorí honó faida nai, in eri dibo. Héttor mazé añárare sóoliballa honíkka no táibo. Hétolla zin añár lidar kualor de manúic asó, siyasatdan kualor de manúic asó, zin mufakkar ókkol, muhaddes ókkol, mufti ókkol, musannaf ókkol zin asó, inore añí yián hoiyum de, onora koumore basai lon, onora koumore no dhufaiyo na. Onorar darai koum dhufi giyé goi de, onorai koumore dhufaiyon de, onora koumore zominottú niyalaiyon de, onorar darai koum aziya darbadar logor lobari zati bicari giyé. Tóile Aziya ziín añárar fuain duniyar kuna kuna zaiyaré fonná foijjé. Hár namor uore foijjé? Ruáingar namor uore. Íkin ítara Ruáingar talot nái, ítara talar talor mazé fori giyé goi, Ruáingar hóbor hítara nolor. Scholarship hár namot loiyé? Ruáingar namot loiyé. Héçe moulovi boinné, héçe muhaddes boinné, héçe mufti boinné, héçe dase mastar boinné, daktor boinné, zedún boinné, zedún bona fore de asé. Bekkún scholarship loiyé de Ruáingar nam. Duniyaye hétarar uore acer sep der. Scholarship loiyé Ruáingar namot, zulum gorer Ruáingar namot, Ruáingar bútore ektelaf aní dedde híine ódor. Tetolai koumor siyasotdan ókkol ze añárare 57 country OIC, añárare ze uggwá munazzam banai diyé, ARU buli hoiyaré. Añárar Malek Abdullah ibn Abdul Aziz rahimahullah ibar mehennot atiya taiyar 2012 Romzanor mazé ziba eçe pura duniyar musolmanore dhakiyaré Ruáingalla ze mitin gorí deháiye, hom se hom híinore óile kodor goró na, na, na? Añárar dhoóñr siyasotdan ókkol, añárar lidar ókkol, mutamar ziba añárar Malek Abdullah ibn Abdul Aziz rahimahullah 2012 mazé Romzanor mazé goijjíl. Añí nize húde kaindí híba, besara laçit boddi uçér, laçit boddi boiyér, duniyar dhoóñr dhoóñr manúic aiyé de híinore istekbaliyot dedde. Onora híin deikkó to, añárar ARU director sáb héçe hissá loir. Ó ARU director sáb, nosib hontí kúille yián sóna nái. One eto boro uggwá mutamarot uçíballa nosib, pura duniyar 57 country r asé. Lidaran loi miliballa ziba onottún uggwá mouka óil, iba Allah ye de asé Khademul Haramain Malek ibn Abdul Aziz rahimahullah ibar bodoulot tuñí héçe házir ói faijjíla. Aijja yíanore kodor goríyaré pura koumor siyasotdan, lidar, elomdar bekkúnore ekkán umbrellar bútore aní, aijja foijjonto Bangladecor mazé ziín midiya midiya goijjat de asé manúic asé, íinore one right loi diballa kucíc no gorón, bolke tuáñr zeb baraiballa adde, tuáñr kursi basaiballa kucíc goijjón de. Etollá ziín añár kemor mazé báiyain asó, añár maa boinain, onorare hoiyum ai, onora honikor uore ummid no lagai, onorar bútottu lidar tuli, onorar awaz loiyaré, onora nize húde mehennot gorí, Arkanor zominot zaiballa onora borpur taiyar ór, zedúne zalem boniyaré kemor bútore ham gorér, bekkúnore íinore onora Bangladec hókumotore diyaré saza di, onora nizor right loiballa onora borpur taiyar óiba buli acá gorír. Dur mazé añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.